Ambasa bwkhasteni Lalchhori VC ni bisingo kwlainai Halam kamio kwbangma jora romwi lukurok jwngjalo lahar kaham kwrwini bagwi, laharni ganao drain kwrwini bagwi watwi phaikheno jwngjalo kwlaina nango o amchaini lukurok. O amchai bisingo 30 ta family ni slai phano kwbang family rok tongo, phiyaba kwbangma jora lai thangbo o kamini lukurokno kaham khe naiya hapang. Aboni bagwino tini borok kha samani bisingtwi khlaiwi koktwma thumnairokno ringwi borokni kamini jwngjalni kok sai khna rikha, borokni lamani biyalni kok sai khna rikha. O borokni sanmungrokno dakti dakti supungna wngthu hapang. Omorokbo sanmung tisaka borokni sanmani bisingtwi khlaiwi. Oboni logi logi amchaini MLA Chittaranjan Debbarmano bo o borokni thairogo visit khainani tei bongni lamano swlamwi rinani sanmung narwkha borok tini chini koktwma ni bisingtwi khlaiwi. ওই তো বৃষ্টি আইলে জল ঢুকে ঘরের ভিতরে। তারপর তো সবার বাড়িতে যায়। তারপর রাস্তাঘাট সুন্দর না, রাস্তাঘাট নষ্ট হয়ে যায় গা। আমরা এদিকে আইতে যাইতে সমস্যা হয়। বৃষ্টি আইলে আমরা স্কুলে যাইতে পারে না। এটা কোন জায়গাতে এটা? এটা আমবাসা হালামপাড়া, লালছড়ি। লালছড়ি হালামপাড়া। কত পরিবারের মতো আছে? পরিবার তো অনেক আছে। 30 পরিবার। 30 কি আরো বেশি হইব। 50-60 হইব। এটা আপনারা কোনো উপরে জানাইছেন নি? আমরা তো চিনি না কেউ, এর উপরে কেমনে জানাইতাম? তবু আমরা তো গ্রামে যারা চিনি তারা জানাই। আর কেউ আয়া এমনি দেখেনি এই রাস্তাগুলি? না, এমনি তো কেউ আয়া দেখে না। আমরা বৃষ্টি হলে খুব ক্ষতি হয়। মানুষ আর গাড়ি আইবো দূরের কথা, মানুষই আইতে পারে না এদিকে। এলাকার বিধায়করা কিছু কইতে চাইবেন নি? কইতে চান? কি কইতে চাইবেন? আমরা রাস্তা ঠিক করে দিত। আর? পোলাপাইন স্কুলে যেতে পারে না, বাস কেউ যদি অসুবিধা হয়, হঠাৎ করে কোনো ইমার্জেন্সি রুগী হইলে ফট করে বড় গাড়ি এসে লয়ে যেতে পারতো না এখান থেকে। আমরা পাও হাঁটতে কষ্ট হইতাছে অনেক। Oboni logi logi abtwi khai o kamini lamao twi kwchama bai tei drain kwrwi wng tongma bai lukurokni nogo watwini twi habwi amchaini nok rokbo swbai tongo hinwi sai khna rikha. Oboni logi logi kamini lukurok khungsa ikhipino watwi phaima bai boni nogo twi habwi nok baimani kokno sai khna rikha bukhuk Renu Chakma songni. ওই যে তারা ওয়াল ঘর ভাঙছে, তারা ওয়াল ঘর তো ভাঙছে বৃষ্টি। তারা ওয়াল ঘর তো ভেঙে গেছে। ওই যে ওয়াল ঘর ভাঙছে তারা বৃষ্টি। এদিকে ঘরের রাস্তার লগে সাইড ঘর, ঘর ভেঙে গেছে। Nok 2018 o ekta nok baikha, watwi twi ni bagwi. Hingke eko tabuk kaisa chini nok o bai thansa kha tai khungsa. Twi o hai khe twi phaio chini oro. Hingke nok abo tan bagwi lamani twi hamya bagwi da bai? Twi lamani ba, twi hapmani bagwi baio. Watwi phaikhe charidike twi chini oro kunu wngkonani lama kwrwi, aboni bagwi nok bai thangkha, duita duita nok baikha chini. Acha.